Karlitang Bidya Sing Lekthe aphan ningkan isi kepleng kachikimupon. Kedamtang Phaikuni niphai 22, 2022 aningkan Meghalaya lapen West Karbi Anglong along kecharvo kedo sai ajok Karbi Anglong khei anokbe Bidya Sing Lekthe apran damdun nanglo. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency keparlo Rongkangnang Lekthe arong Jaluk Langteng along kedamtang Nijang Karbi Anglong Mukroh along adai avepin pen apran kedam nang khei anokbe Karlitang Bidya Sing Lekthe aphan ningkan isi kepleng kachikimu ajaimek ahem asor lapen adon arap atum pen Phaikuni niphai 22, 2023 arni kachikimupon. Lasonsi ningkan isi kepleng Karlitang Bidya Sing Lekthe aphan kachikimupon along APHLC 20 nong LAC Baithalangso Bikrom Hanse lapen Chinthong Rong Arak apinpo lapen adon arap atum chetongdun rinti. Lapen bangso along ahem asor pen pherangke athengno kepachinipon ke bangjok ta council kachari kethe keding atum vangve lapen Chinthong local MAC amat ta vangve pusi ningjepon. Lapen department asor ta bangjok ta vangve, vangpu asonte ning ingsam parji pusi a-ik akleng pen lamthe chepaklangpon. Dak media korte atum ta apor ateng pen kachohang pen, apor ateng pen nangpele thek apot. Laso, laso aputhak aphan neli ta suri suri akardom, neli lo kardom. Pini nelitum dak media kachehang nangkok abang lalo, te chuning November kedamtang aningkan Karlitang Bidya Sing Lekthe aphan chokimo angdeng lo, pini an ningkan isi keplenglo. Lasi pini abangke non amat ke alangtum department pen ta inut ta nangledunde lang, lapen council pen ta non amat vangvelang vangji pusi nangpudun, dak local MDC abangke he. Lasi nangketongdundedet pulote apot non amat nangleledet apot nening duklo. Lasi neli pudamji abangke lasonlo. Karlitang Bidya Sing Lekthe ta alangli amethang jongjong pen le khei ajoine pen, amethang ali aphan le alang apran kedam kali, khei ajoine pen, havar lo, longri longpat ajoine pen khei Karbi ke havar elongpat thengpi thengphrang kechurai kom ajoine pensi alangli apran kedam nang apot. Lasi pini an ningkan isi keplenglo, lasi nelitum ajat pen le ave sitame nelitum lasi ka ining duklo, lasi nelitum chokimo arni lo pini. Pini November tarik 22 arni, pini November 22 lasi. Ajat api ave sita lasi neli pudamji abangke department asor ta ajat api le chomo ave sita nangchetongdun asonte ning arong parji pu ya la he. Lapen council pen ta inut banghini bak MDC an bak le nangchetongdun anta ining kethelo pu ya la he. Kevangji alam do ta vangtong thekthelang ne mate vangvedet chini pin la. Kaprek kaprek party pen kevang do pini. Pu, itum ahe ta vanglo, lapen KFC pen ta vang, KFC Bikro, Samson Teron ta vanglo. Ne vanglo. Lapen isi choningri kangtung abangke dak Team Karbi Anglong akehai Doctor Tuliram Ronghang kachechak tekang alam abang ta neli asap choningri kangtung abang lalo. Alangli dak kipu tekang nangkethan tekang alam abangke. Je sakuri ta piji, pension ta piji, lahini ta pipo, pu alangli kachechak tekang pen. Non abangke MDC sir pen chingki damlo. Aphi aphi retire leplo. Forest kalidet apot. Home guard pen na apot. Ke lake pension ta pi-un-e. Sakuri anta inut aphan ke pibot-i, pusi alanglitum nangthan non he. Lasi na abang ta choro lote. Neli pen nelitum ta neli ahin pen kachoningri kangtung abang ke lalo. Je dak ta sarpi sarbura alangli dak local MDC abihek tu akehai abang ta chechak tekang te. Pini forest guard board ke nangliphan nangpiponpo pusi neliphan nangchechak he. Lasi prapjin pen dak ta neli sarpi sarbura kalana ason hala neli mujong si apran dokok lang asonte lahei asarpi sarbura alangsi cholana pon longpo. Si sodet un-edet tame alanglitum si lang pon longpo mati. Non alangliphan so-arlo aphan abang non sakuri pilo melo, pipo pusi pu, pipo pu nala. Pipo pulo, pilo te me ke melo he. Sitame la so-arlo atum ke jupa dap abang nangkelang thekthek abang ke non abang ke pudam nang, asarpi sarbura hem chedam. Laso sarpi, dak ke sarpi sarbura ke non ke neli mo avedetlo, do thekthedetlo mati. Lalo. Lasi neli abang pudamji abang lasi. Pu nelitum aphan ta pini alangli chechak tekang ateng pen alopeng nangkevar asonte pu jat le he neli abang. Choningri angtung la CEM atum aphan ta pu jat abang la, neli ahin pen abang ke. Kedamtang Karlitang Bidya Sing Lekthe ahem Doctor Tuliram Ronghang kevang ahut kachechak tekang Long-e Loboi pen Cherikangnang Lekthe arong an Ida block atovar nangpipo pu alamchak pitekanglo. Bonta labangso alamchak chepaplengple pusi rong arat atum pen ningjepon. Mister Bidya Sing Lekthe alangli kachevoi arni pini katalon pon, kadokave pon, netum tubi penlo. Lasi kadokave rat det pen jirpi jirpo kadokave netum chok pechetong sa news lai atum aphanta kardom chopilo alangtum kevang thek. Hei lam pachini ponji Karbi Anglong along aphan, pulhei nangtum aphan netum choningri patikre pen ne ning arong ning angsam dolo. Lapen netum aphan lapu nangchechak tekang alangli Doctor Tuliram Ronghang. Alangli kechechak tekang ke Bidya Sing Lekthe amen pen Ida block nangdenpo, Long-e Loboi to Jarura Lekthe arong an pusi alangli kechechak tekang. Si hok ma nohok ma, halaso alam abang netum adung tum do. Lapen rong sore chonghong khong sore. Lapen nangpi thekthe seta lamhoi nangpino, netum nangchoningri de, netum mekeng men lam reji, ingdoi repo karita. Seta ke alangli chechakpo, halaso lam klar abang neli ke adung tungpik lapen nangpi ma pipi ma ke, nang klar nangchipi asonte pusi pudam. Kalang lo. Hok pen lo. Netum dak Jarura Langteng rong throksi, rong kre-ni do. Rong kre-ni do netum aphan alangli Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang nangchechak ke Ida block nangdenpo. Bidya Sing Lekthe amen pen. Lapen RC Bridge pen Rongjangphong pu abang ke, lata Bidya Sing amen pen. Lapen isi abang nong-e kodak ma soneng si alangli chechak. Chechak, hok. Kopilo ma statue he, statue, Long-e Loboi ma, Langteng ma, la Amtreng ma, puthak so ma pusi. Si netum pulo, netum Long-e Loboi chacha. Ke alangtum pulo, Abhijit abang, Abhijit sir abang, non MDC pulo he. Alangli pulo. Tharang ali pu sinang, mo ko ali ko-an ma ke le-an. Lale chom nang mo ke, ati trek kiji pu sinang pu. Laso alamchak abang. Hok ma nohok ma, le ma klem le ma ke, netum rong sor chonghong krong si bu. Na, na. Prapjin ma alangli nangkechak un-e pute un-e puno. Lasi netum rong asor ke chonghong krong si bu netum ta theklong tung duk. Lapen lam klar, lamchak abang alang che varvepin pen nangpachunpo pusi ne choningri patikrim lo neli abang ke amehai lo. Pini si Bidya Sing Lekthe amehai akleng si lo neli abang ke. Neli pu ke lahai. Si lamchak alang abang ke Ida block alam kopima CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningje alam. Lamchak kevarphitpo ma, ma nangpipo ma. Lalo netum choningri atum rong Lekthe rong sor. Alangli kechak alo pen kevar ma chevarve ma. Netum all position ta pulo kadokave ta pulo chonghong ding si dolo. Ta alangli nangchechak ta asonte pulo netum nangchoningri de. Nangchakli asonte. Oh, nangchakli asonte. Netum tin ta nangpi ta. Netum tin nangchang he. Jat nangchang he Lekthe rong sor netum. Netum luksat an luksat tame netum ke mama nam de ne don ne rap si. Netum cherap chitu ne ka. Pen alangli nangchechak sa, nangchechak de pen nang alam ning chibeng pen abang netum nangpipe. Te alangli si chak le apot, lake lam klar seta, alamchak seta ako alangli si pleng asonte. Nangpi thek, nangpi thek seta, lamchak ako nangboi asonte pusi. Lake kachelar abang theklongle pin asonsi theklonglo. Tame aphrangsi pini nelitum ladak late Bidya Sing Lekthe akehai, alangli hem nangkehumridun abang lahenlo. Alangli akhei aphan Karbi Anglong adet aphan kachesong pen alangli apran damnang si pini abang ke ningkan isi kepleng arni ason si nelitum thangle cherapdun mo avedet seta ahem asor dolang, aso asu do lapen akesar atum dolang, a family atum dolang, latum aphan aning kapangtangji aphan, aning kapatheji aphan si nelitum chetongdunlo. Lapen alanglitum aphan nelitum chetong kanglonglo. Lasi ansose alangli tame arnam along ansi padodun thunang, lapen nelitum khei kachesong along alangli tame arnam ahirjume pen nangpacherapdun bomlang pusi nelitum dak nangchetongdun. Kesung thektiklo. Kaprek kaprek akesung ke chethan jokthotlo. Tovar tovar pusi hangkonglo. Seta tovar anta isi bak atovar ta nang anta itum kemesen pu abang theklongledet thangjang. Jaluk Langteng asonson arong thu ke Karbi Anglong arat ke Jaluk Langteng arong do pu ta chini chuthedetlo bo. La ilitum a Bidya Sing Lekthe akehai chevoi juyan si dak Jaluk Langteng arong do theklong. Lasi tovar ta non nangtum vang tum theklongji, sangti le harleng oi mur theklongle nangtum. Muthe la Bidya Sing Lekthe kachevoi abang arpum keponji aphan halaso ahut JCB pen nangphuk phrui phrui lo. Hala nangphuk phrui phrui pen ke pini arni ta tovar avepin lo. Lapen hala nangkethok vuvu along le ta non lang ponlap lo avelo. Athema harlong pen le apangtang pen le kesemar kali mati. Tovar akung arep pen vuk phrui phrui si kepanai chot mati. Amatsi alomso aphan temporary arnisi aphan lasonsi cheplangdet. Lasi laso kesung kachepajokji aphan abangke Chinthong constituency arat tame ning sibi pame nangpo je. Ilitum kejapon kechokche atum aphan abangke itum ingvaivedet nangji. Kangvaive ke la arnivang le itum kangvai long kali. La election arni itum ingvaidun pame nangji lahen. Lalo mende itum kesung pen abang itum chepajok unji. Kali tangte ningkan 25 ta padamjuipo, non ningkan 5 ta padamjuipo, ningkan 10, ningkan 15 ta lapusi dambompo. Lalo, lasi neli ning chethe-o, Chinthong arat atum aphrang ason kalilo, non ke alanglitum kamatha ajakong dolo, labangso kachelarji aphan anuttin arat alongsi alanglitum aning chibi ponpo pusi ning thelo. Lalo.